pan oedd fy nhad yn llipryn main a nain fy nain yn hogen. Yr oeddwn unau bron yn ddyn yn mynd yn 11 yn 1858 yn Steddfod fawr Llangollen. O gydymdeimlad at y beirdd a gawsant siomedigaeth, ac o lawenydd at y lleill a gawsant fuddugoliaeth, gwnaed pastau o anferthol faint i'r saint a'r holl frawdoliaeth. Aeth 900 o wyau eir a 40 o dripyn, aeth 1006 o wyau chwyd a llawer byd o fenyn, a phedair sach ar 10 o flawd i ddim ond gwneud y crystyn. Ond anghofiasom ddweud o'r bron fod 1000 o benwau cochion yn berwi yn y bastau hon, a 20 llwyth o gloron, a gwynt yr hain gynhyrfodd y pat mewn Steddfod yn Iwerddon. Yr oedd y bastau, medden nhw sy'n holl wybodol, yn hanner milltir ar ei thraws, a'i thrwch yn or a rithro, ac yn isgallesid gweld ei thop heb delisgop serddol. Am nad oedd lle i grasu hon, fe'i berwyd yn Llyntegid ar ôl i Fylcan danio match yng Nghwtr ar Anfflamllyd, o saith y bastau yn Rhywleb, ni chlywais neb yn dwedyd. Ond berwi bu am 4 dydd ar 20, nes oedd y dŵr yn rhuon groch a'r tir mewn ofn yn ochain, a chodau ac erllaeth o'r llyn yn dardd dros Ynys Prydain. Ond wrth ei berwi hi mor hir, fe chwyddodd filltir gyfan, nes haeth mor dyn y mol y llyn, na chafwyd moni allan, a chlywais nain fy nhaid yn dweud mai yno